Abadala bayaqethuka khathesi, angitsho phela. So i-church ingasala inje, so kuzasonakalela, ngize ngibanjwe i-cramp ngibambe iBhayibhili, kumbe if I was using a laptop, uyachaya ubambe ngani. So badala, libona i-plan, ngithaska lina ukuthi lisibonele i-plan, antsho phela. Siyabonga, lingahlala phansi. Sithanda ukubonga inkosi ngethuba lokuthi sizoyikhonza namhlanje. I'm happy to stand before you as young people. Angisoze ngizihluphe ngokube ngilithulisa umsindo, anti liyakwazela ukulandileyo. But let me tell you what I often say to my daughters. I have got two daughters. I normally say to them, ungathi use-church ubona uhlala lo mfana, umlimi ekhuluma, lo mfana ekhuluma ekukhombisa, umlimi ekhuluma, uhlube kwazi ukuthi isiyelele sejaha. Ungabona ukhomba ijaha elinjalo, ukhomba isiyelele esiphikisana lo mlimi. Umlimi ubhizi uyakhuluma, lo mfana uyakhuluma, ubusulalela umfana, wekela ukulalela uThixo, uzavuke kuyekelisa i-church kusasa. So if you are here for worship, you are here to worship God, angitsho phela? Right, sithanda ukubonga inkosi. Namhlanje ke sizakhuluma. Okay, manini ngilungise okunye la. Sikhangela indaba elesihloko esithi sona "Always faithful". Always faithful. Sithini, bantu abatsha? Always faithful. Ngithemba ukuthi selikwazi i-character esizakhuluma ngayo. Character esizakhuluma ngayo nguJosefa. NguJosefa nguye sizakhuluma ngaye, uJoseph. uJoseph who was faithful when no one was watching. Faithful always or always faithful. And always utsho ukuthi on all occasions, hello? At all times. Akula moment yokwekela ukuba faithful. Always, forever, continually. Being ufaithful yena utshoni? Utsho ukuba loyal, being loyal, utsho ukuba constant, utsho ukuba steadfast in affection, utsho ukuba steadfast in allegiance, utsho ukuba steadfast in duty. Ngezinye indlela simele sihlale sibambelele, sihlale sikhonapho sethembekile. Sizaba lamavesi amabili azalandelana asandulela ke endabeni yethu. uGenesis 39 verse 9, iBhayibheli lithi, "How then can I do this great wickedness and sin against God?" Ngingenza njani lobu bubi obukhulu kangaka ngone kuNkulunkulu? But ivesi yethu leyo libambe u39:9 laphana. Engifuna sifunde sisukele khona ngoLuke chapter 16 verse 10. IBhayibheli yami ithi yona, "He who is faithful in what is least is faithful also in much." Lowo owethembeke kokuncinyane wethembekile futhi kokunjani, bathandekayo? Kokukhulu, angitsho phela? Othembekileyo kokuncane wethembekile futhi kokukhulu. Kutshoni ukuba faithful? Kutshoni ukwethembeka? Komunye umuntu ukwethembeka kutsho ukuya e-church, attending church, hello? Ukwethembeka komunye umuntu kutsho ukuya ngaphi? Kutsho ukuya e-church. Komunye kutsho ukwenza kuhle nxa abantu bekhangele, nxa abantu bekhangele. Liyake libone. Ukuthi as humanity we are very funny creatures. Ubuye le phakathi lakho, kumbe ngelama-Lay's, kumbe ngelani, ubusidla uli uqede ulichiye phansi khonapho. Ungabona omunye kukhangele, ubusulidobha, ulidobha, uhamba hambe engxenye. You are the last one, ngosemva kwabantu bonke. Ungabona kungasela umuntu okukhangeleyo, sulijikela phansi, ngoba vele intention bekungayisiyo ukuthi ulidobhe lifake ebhimu, ubusuvele walichiya wena. So i-faithfulness itshoni kuwe, itshoni kimi? Yikwethembeka yini? Yikwenza okuhle yini nxa abantu besikhangele, kumbe yikwala siqotho kuThixo izikhathi zonke lanxa impilo i-unfair? There are times when life is unfair, very, very much unfair. Tell me ukuthi is it fair umntwana athi ezalwa unina afe? Is it fair umama azithwale 9 months, ayesibhedlela, afike afe, umntwana aphume aphile? Is life fair? Uthi uvele esikolo, uthole kuthiwa abazali abasekho bobabili, they were involved in an accident, bafile. Life at times can be very unfair, but lanxa kunjalo ingakuphosela kwamanye ama-circumstances abuhlungu, udlule phakathi kwezigaba ezingamnandi. Sikhangelelwe ukuthi simethembe uThixo, sibambelele kuye. Kwesinye isikhathi kutsho ukubambelela, senze okuright even when nobody will know, when nobody will know, uwedwa, akula muntu ozaba kwazi, uwedwa. Into yenzayo nguwe wedwa oyibonayo, kumbe kuphakathi komnyama otricky, nobody will know, so we think at times. Omunye umuntu wake wathi exoxa, angikwazi ukuthi wayekukhulumelani khonokho, uthi yena there is never a time ongathi wena uwedwa safely, ngoba ebusuku ngo-2 amasela ngakungenela omakhelwane bengaboni, but ngenisa ijaha, ngenisa intombi ngo-2, bayavuka bekhuluma ngawe kusasa. So you can never say, "I'm alone, angibona umuntu." But allow us to rush and talk about Joseph. Joseph, he was the son of Jacob. We know that, right? He was the son of Jacob and he was the most favored of the sons. Wayethandeka, ele coat of many colors, huh? Ele coat of many colors. Wayethandeka ngoba wayelalela uJoseph. Ifamily yangibo ayezalwa khona yayisizwe esikhethekileyo, ngoba uThixo wayekhulume ngoAbraham, wabiza uAbraham, uAbraham wazala uIsaac, uIsaac wazala uJacob loEsau, but uJacob nguye owaphiwa isibusiso sokuthi babe yimuli ezaveza intando lamandla kaThixo kuzo zonke izizwe ababezahlangana lazo ezingamaziyo uThixo. So wayekhuliswe ukuthi amesabe uThixo. Impilo kumbe isizwe, abantu ababemezungezile babengelakukholwa okufanana lokwakhe, ngabantu ababekhonza izithombe, yena ekhuliselwe ekukhonzeni lekwesabeni uNkulunkulu wezulu, ngabantu ababephila kusikhathi where slavery was practiced and accepted, ngabantu ababephila where sexual immorality was strife and widespread, ngabantu ababephila kusikhathi where the powerful often abused. And oppressed their subject and abused the authority given to them. So uJoseph ubizwa ukuthi athi remain faithful in a culture that did not honor God. Angazi, some of us siyafunda emakolitshini, ema-university, ema-boarding. Can you imagine that first day ophuma khona ngikhaya ungakhiyelwa ngubaba, usulekhiye yakho oyifaka kuvethina bafana, uyifake ku-personal ladies, ovula erumini yakho uzikhiyele? Kuyavuma yini ukwala ufaithful under such circumstances? Abanengi bethu as young Christians siphila namhlanje, sibizwa ukuthi simmele uThixo. Abangani bethu besihleka, simmele uThixo kukhanya ngani yibuthutha ukwethembeka. Sibizwa ukuthi sibe ngabantu abehlukileyo kupopular trends ezikhona emhlabeni. Sibizelwa ukuthi thina singalandeli iflow of the current, kodwa sithi dare to be different. uJoseph esikhuluma ngaye, his family failed him. Can you imagine your own brothers selling you? Baqale bamphosele egodini, bathi asikuchiyeni lapho, babulale izinyane, bathatha ikhothi yakho bayicombe ngegazi, bathi uyise uzabona ukuthi umntanakho usedliwe. Beqeda lapho, omunye athi, "No madoda, what shall we gain ngokumchiya lapha? Asimthengiseni nanka ama-Ishmaelite." Instead ukuthi nxa bemzonda bengafuni ukuthi abe segangeni labo bambisele ekhaya, bona they take him further away, bamthengise aye khatshana labazali. Ngumfana omncinyane obethunyiwe ukuzonika bona ukudla, azohlola ukuthi ba right. Ukudla abuye lakho bayakuthatha, but yena obuye lokudla kabamfuni. Azondwe ngabafowabo. Nxa ethutsha laphana bathi, "Here comes the dreamer." Sengiyangizwe phela mina echurch, unkazana ngaba right, so abe lesimilo esi-right, angagqoka ama-see through, angagqoka okuyisiketi okulapha okuchiya nothing to imagination. Uyathi ethutsha uzobafana beqwebana bethi, "Nangiyani udade kawhite." Bekwenze sengani it's a compliment, kanti indlela yokumhleka ukuthi ulesimilo esi-different kulabanye. Sengiyangizwe mina amankazana nxa ekhuluma ngomfana oyisithutha, in quotes, umfana ongaceli lutho, olendlebe kezwe. Abanye bayacela, yena utshona eduze labo kaceli lutho. Uzwa, "Ah, ngubhuti James." Ubhuti James uzaba ngubhuti wabantu bonke, not because uyabukwa but because uyahlekwa. uJosepha nxa ethutsha abafowabo bathi, "Here comes the dreamer." Nansi inyanga yamaphupho, induna yamaphupho. Bakwenze sengani yinto enhle, kanti bona banjani bathandekayo? Bayamhleka. Bambambe, bamphosele egodini, bambambe, bamthengise. Can you imagine your own family betrayed? Abantu obekumele bakuprotecte. Ngilobhuti, ubhuti wami ekukhuleni kwakhe he was a karatekia, wayechaya eziqwabalanda. So one day sithe siphume esikolo, wangithola ngisilwa lo munye umfana. Ngezwa umuntu kuphela sengiphakamisile, wangibandezela efensini. Ulaka selulaka, ngazama ukutshinga, ngezwa kuthiwa ngiyakubetha aya. Ngithe ngiyathalaza ngathola ukuthi nguye ubhuti. Kwahle kwavuleka so, kwahle kwavuleka, kwavuleka. Angiphindanga ngahlutshwa esikolo abantu besithi ngubhuti kaWolfa lwana. Phela uJomlwana kayenzi. Baqalisa ukukhuluma into ayezenzile, echaya izigebenga, indlela ayediscipline ngayo abanye abantu ababecabanga ukuthi bayachaya. So because mina ngangingumna wakhe, angiphindanga ngadeleleka esikolo. But uJoseph akazange abe lenkambo enjengeyami. Ngabe nganginguJosepha, wayeza ngithatha engithengisa ubhuti. Khangela, abafowabo bayamthatha bamthengise aye kwelinye ilizwe. Ngiyazibuza ukuthi if wena wawunguJosepha, wawuza survive yini? Phela uJosepha wayengela phone. Wena, you cannot survive a minute without your phone. You can't. Uyazi sitsha kulokungamabala kwalezi nsuku, angikwazi. Kule blog, kule vlog, kulani, kuzaba le vlog engxenye kathesi, konke kuyabe kuhamba eduze kwabo ukuthi umahluko kokunye yikuyini. Kule Instagram ngapha, kule Vimeo, kumbe sasekhona kule LinkedIn ukhona, kule Facebook laphana, utshona khona, kule TikTok laphana, kube le WhatsApp khona. UJoseph didn't have any of those things, but kwase kumele asuke ngikhaya kungela telegram, kungela phone ukuthi uzafika bhala incwadi athi, "Hey badala, I arrived safely, ngiyaphila." Wasuka waya kwelinye ilizwe, no friends, no church. Abanye bethu singasuka ebazalini, sisuke lapho esaziwa khona, siye ku territory okungela church khona, i-church siyicina lelo langa, sizaze siyibone mhla sibuyele ekhaya. Futhi lamhla sesibuyele ekhaya siyabe sesidonda, ngoba impilo yakoFaro for those months esiyabe sichithile kuyabe kungazange kube le church khona kanje. But uJosepha kazange amlahle uNkulunkulu. He never abandoned his faith. Faithfulness begins when life doesn't go your way. Izinto zingahambi ngendlela oyikhangeleleyo. Nangiyani uJosepha uthathwa aye eGibhithe, afika afakwe, athengiswe endlini kaPotiphar. Esesendlini kaPotiphar, there are things that he could have chosen to do. He could have chosen to be bitter every day, to be thinking about his evil brothers every day, to be missing his mother and father and thinking about his coat of many colors. But uJosepha, he could have given up on life. Ngiyistranger, ngingumhambuma, ngiyisigqili. He could have stopped trusting God. Kuncedani ukwethemba umlimi indaba engavalelanga abafowethu ukuthi bangithengise? He could have stopped, but instead iBhayibhili libala umutsho kuGenesis 39 verse 2, lithi, "And the Lord was with Joseph." Inkosi kayimchiyanga uJosepha ngenxa yokuthi uJosepha kamchiyanga uNkulunkulu. UThixo, bangani bami, ungavuma ukuhamba laye ezinqongweni, uhambe laye kuma-valleys, uhambe laye ku-depression, uhambe laye iwallet igcwele iqumbile, ungavumi ukuthi ikhanda lakho lidume lidunyiswa iwallet equmbileyo, umethembe uThixo, he will still be your guide. Uza kuba lawe just like he was with Joseph. Bible liyalandisa ukuthi uJosepha, he worked honestly, he worked diligently until uPotiphar wakhangela wanganaki lutho nge-anything else efakwe esandleni sikaJoseph. But wena ungaphiwa ulutho ukuthi supervise abanye lapha, kumele kubuye kuzoba lo supervisor ngemva kwakho okhangela ukuthi umsebenzi okade kumele uwenze uwenzile yini. Not so with Joseph. And uJoseph, he continued to be respectful despite the fact ukuthi wayethengisiwe isigqila. He continued to be faithful, he continued to trust God, and God blessed him. Ngifundani? Ufundani? Faithfulness is doing your best wherever God blesses you. Lapho umlimi akuhlanyele khona, yenza ubungcono bakho bonke. Lapho uThixo akufake khona, yenza ubungcono bakho sengani you are doing it for the last time. Awusoze uphinde uphiwe elinye ithuba futhi, ngoba uThixo ngasona leso sikhathi uyabe khangele wena wedwa, ethembe wena, engelo omunye umuntu. Wena ubusudlisa i-team, ubusudlisa i-team. But nxa usenza kuhle so, uSathane uyanqwetha, uyabe kukhangela. Hey, I'm struggling to use Joseph, Josepha, Joseph, Josepha. Lingazwa ngani ngiyakiliza, ngile confusion khona phana. So uJoseph nanguyana, bathandekayo, ehlangana lenkalakatha yesilingo, inkalakatha yesilingo. Umama uMrs Potiphar abemlanda uJoseph, Jose, Jose, angazi ukuthi wayememeza njani, akumphathele lokhu. UJoe abuye laye ehlabelela, esenza umsebenzi wakhe as usual. Afika avule e-sitting room, athi uyathalaza, umama kakho, abemeze, "Halo, kulomuntu yini lapha?" Acheke e-dining, athole kakula muntu. Ayecheke pantry, athola kula muntu. Aphume phandle, aye ku-balcony, azwe, "Jo, kanti ungaphi?" Athi uyalalelisisa, azwe ilizwi liphuma e-bedroom. UJoseph athi, "Hayi mama, lapho kakungeneki." Kuthiwe, "Ngena, anti ngubizile." Umfana athi uyafika, athola umama umlenze oyiyela usegcekeni. So usegcekeni umama, ubhala u4, umlenze usegcekeni, okuyi-cleavage kuthe mpa, amabele nanka lawa asegcekeni. Umfana ncotha ncotha, swela ukuthi akhangele ngaphi. Athi, "Don't worry, Jose, come duze mama yo, come duze." Lele ayikhumbula ingoma leyana, lani ngakazalwa ke nje. UJoseph akhangela, usele confusion umfana, because nanzi izinto ezisegcekeni ezi-offerwa nguMrs Potiphar. Wayemnika i-pleasure ayengakaze ahlangane nayo, wayemnika i-opportunity ye-secrecy ukuthi okuyinto lokhu kuzaba ngokwethu soyi-two. Wayemnika i-opportunity. Akuzicabange wena sibili, lami ngizicabanga ukuthi i-opportunity yona leyo iwele kuwe, imali lokuba yisigqili phela ngxenye kwakuyaphela lelo langa, i-promotion yayibuya yodwa. Usuthola i-opportunity enjalo kumanage emsebenzini kumbe kuminister kumbe kubani bani, ku-top government official, amakhuphoni edizili asehlale sesikhwameni nsuku zonke, i-diplomatic passport ngakhonapho la usuhamba nge-diplomatic passport, nxa ungena kuphela ushaya i-passport, awusa-declare lutho. UJosepha wakukhangela konke khonokho, kwathiwa nobody would know. UJoseph wathi, "No, I will know and God will know also." Uthi yena uJoseph, "How can I do such great wickedness and sin against God?" Singaba ngu-two endlini lapha mama, but there is still a God in heaven. Ngingabe ngiyisigqili, but I still belong to God, and what you are asking me to do is wickedness. I am not willing to be part of your wickedness. Wala uJoseph. But you know ukuthi thina sibuzani these days nxa kuyithi manje mama sesingabanjwa ke, kuzakwenzakalani singabanjwa? Kuthiwe ngabaphenduki kathesi, abasoze, akula makhamera yini lapha endlini? Awusoze ungirekhode, awusoze ungirekhode ngibone supostile ku-social media, kumbe awusoze utshela abantu yini? Kazange abuze uJosefa ukuthi kodwa abantu bazathini mntana kuzwakala, uPhothifa uzathini, ezinye izisebenzi zizathini mntana zikuzwa lokho? Kazange abuze lokho. Umbuzo wakhe wathi yena, "What does God think?" UThixo uthini, ucabangani? Umuntu omutsha, nxa izilingo zibuya, ama opportunities akhanya ngani izilingo esiza, wena ubuza mbuzo bani? Can you stand like Joseph? I-modern peer pressure njengabantu abatsha esihlangana layo, ungumuntu omutsha wena, there is a pressure and temptation yokuthi uthi cheat ku-examination because you want a distinction, ufuna ukuphuma ngo-1-1. When I did my teacher training e-UCE, sibhala i-final examination, mfundisi, teacher, kulezi zikhomba ama-lecturer, ama-lecturer abezinika amaphepha. So omunye iphepha leliyana wabeliphiwa ekuseni ngo-7, sisiyabhala ngo-8, bemncitshile the whole night. Wabecaphuka ukuthi yena kasalitholelanga ithuba lokulirevisa. Wabelithatha iphepha leliyana esiyafuqela ngaphansi kwehofisi kadean, wabhala, "We have seen this paper." Latshintshwa iphepha, kwasethwe litsha, layabuya iphepha siseBethel khonaphana. Bezwakala osisi ababethembe ama-lecturer, iphepha selivulwa, so ezazibalile ziqalisa ukubhala, bezwakala besithi, "Ah, kayisilo." Alayini ama-ambulance ethutha abantu e-UCA basempilo sebefeyintile ngoba bengabalanga, they were not ready. It's a true story. I-pressure esihlangana layo njengabantu abatsha. Our friends appear on the dean's list of excellence, thina we are nowhere to be seen. Here is an opportunity to be the darling, to be the side chick ka-lecturer. Even labafana kuyenzakala phela ukuba ngo-Ben 10 baka Mrs Potiphar, thola ama-grades, phathela umphako, ilunch, uphiwe pocket money. Pressure sihlangana layo, kule pressure boJoseph banamhlanje. Ifoni nxa uyibamba ufaka idatha, you can get to any site you want. Abadala abakwalela khona besithi umncane, ungakubukela uwedwa endlini, bukela abanqunu, shapes and sizes and colors, uwedwa khona ngale. Tuphuma khona phana, ikhanda seliduma, so ikhanda seliduma. I-pressure esihlangana layo njengabo Joseph abanamhlanje, pressure esihlangana layo eye-alcohol and substance abuse, ama-drugs imhlobo yonke. Kule youth camp esake saba layo eMayembe, umlimi umuhle, he got a chance. You may never get that chance. Kulomfana, mfundisi, usithi uyamazi, wabanjwa elembanje kucamp, umntaka mfundisi, ezithunqisa siku youth camp. Kungenzeka ukuthi usuke wazithunqisa ukhona, ngoba abangani bakho odlala labo bayazithunqisa. Ama-drugs, kungenzeka ukuthi uyawana. I-pressure esihlangana layo, zihlobo ezithandekayo, i-sexual pressure. Nxa ulabangani bakho bekhuluma ngama-first time experiences, wena ulokhu yimpumputhe ngoba usazigcinile ngokwelizwi likaMlimi, but sebekhuluma, uyaziye wangithi ngamuthi kwathi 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 kwathi, ubususithi hayi, awukungayisikufa yikuphi, nyoni yami wedipa. Umqali wesiziba mbani? Sudinga la umqali wesiziba, sudinga umqali wesiziba. Umosha impilo yakho ngenxa yokuthi you have succumbed to peer pressure. There is a pressure ye-bullying, cyber bullying, physical bullying, what, emotional bullying, any kind. Ngenxa yesikhathi esiphila kiso, zihlobo ezithandekayo, sile pressure yokuthi lathi sibe relevant ku social media. Enye portfolio engiyikhangele emsebenzini yi-communication. Ngingu-communication director, but I know nothing. Anti liqiniso lelo? I'm not a specialist. Mina ngatrain i-theology, ngayenza i-teaching, angikwazi okwe-communication, ngikufunda on the job. So kwathiwa ngu-director we-division, sivule ama-Instagram pages, sivule lama-TikTok pages, ngoba that's where you people are. Ngavula, ngaze ngiposte lutho, ngoba I don't know how to post, I don't know what to post there. But omunye umuntu le pressure ngoba abangani bakhe bayaposta camp things, current settings. Khonapho uyabe faka i-current setting kuma-venue ongakaze ufike kuwo wena, ehamba labantu ongeke wena wahamba labo, angabaposta, aziposte wena yena yedwa. Ubulawe luvalo, ubulawe ngumhawu, ucina usona. UJosepha, nxa kufika ipressure enjalo, uthi yena, "How can I do this great wickedness and sin against God?" He refused to compromise his faith to fit into what Mrs. Potiphar wanted him to do. Sesabulawa yinto yokuthi everybody is doing it, everybody is doing it. Ah, ubala lokho, usazigqaja ngokuba lijaha elimsulwa, usazigqaja ngokuba yintombi eyivirgin wena. Everybody has done it, nguwe wedwa osusele. Sala wedwa, Joseph. There is virtue in daring to be different. So uJoseph usifundisani, bangani babo? Uthi yena, you can dare to be different, you can dare to oppose the current, you don't need to please anyone, you don't. Ungathi uzihambela lapha, so njengaku-camp khonapha, abantu bayatshinywa ke ezithambileyo all over the place. Uthi uyathi uze bu kusukuma umjiji wempukane, sikwazi ukuthi lapha kukhona okubolileyo la. Ungabona lawo attracta everything and everyone, something must be rotten in you. Quality doesn't attract everything and anybody. But let me warn you, there are times when doing right will cost you. UJoseph, he was punished for obeying God. He refused temptation and he was falsely accused. Ubefuna ukumbamba, ubefuna ukumbamba ngoba uJoseph eseyalile. Ingoma leyana kumbe yahlatshelwa ngu-Arthur, yayingahlatshelelwa wena muntu omutsha. Umnike umnike yayingahlatshelelwa wena. Wena yakho kayithi umncintshe, uyi-opposite. Amen. Wathatha uJoseph waphosela ejele for being faithful. Kwakhanya ngani usekhohlakele, sebemkhohliwe khona ngale, but iBhayibhili lithi, "And the Lord was with Joseph." Ekhona ngale wabonakala, izibotshwa zonke zafakwa ngaphansi kwakhe. Gijima le ndaba, zihlobo ezithandekayo. He was faithful in prison. Wakhitshwa, wayatshela uFaro, watolika iphupho, and he was made the governor. Nangiyani indlela ye-faithfulness ingakusa through the valley, ikuse through the paths of disappointment, but praise be to God, those who remain faithful, God will elevate them. Amen. Joseph, he kept serving, he kept trusting, he worked faithfully. IBhayibhili lithule zwi, kalisakhulumi ngoMrs Potiphar wamqambela amanga, but there is a quotation I read, kuthiwa uPotiphar did not believe his wife. Ellen White nxa ebhala uthi Potiphar did not believe his wife nge-accusation ayilevela against uJoseph, yikho engambulalanga. But ukuthi angayangisa umkakhe, wathatha uJoseph wayamfaka ejele. So even Potiphar knew ukuthi uJoseph could not have done this. But istory ngoMrs Potiphar sesiphelile, esikaJoseph siyaqhubeka. When you seem to be going down, as long as you are trusting God and you are faithful, you are faithfully serving him, you are faithful to him, your story is just but beginning. Umlimi kasoze akutshiye wedwa, muntu omutsha. So ama-circumstances akho do not need to determine your character. Ama-circumstances akho, they should rather reveal who you are. Amen. And at the right time, at the appropriate time, God comes through for Joseph. He takes him from prison to the palace. After years of waiting, after years of being forgotten, after years ehambele placard emuva, "Rapist," umlimu, he still says, "This one is my child, this one is my son." Be labeled, my friend, be an outcast for the right reasons, but God will not forget you. Everybody may call you names. There is something good about God. Umlimu, he always calls us or addresses us by our names. UMary wayelebizo Magdala, but when Jesus calls her, he simply says, "Mary." Abanye abantu bangakunika amabizo, uJesu kubiza ngebizo lakho. Trust him like Joseph did. Wanceda uJosepha abafowabo ababemthengisile bazothenga kuye ukudla, wabathuthisa, wabanika indawo enhle yaseGoshen, baba ngaphansi kwakhe, ngama-subject akhe. I-Egypt yonke lezizwe ezibazungezileyo zasinda, zathola ukudla because Joseph remained faithful even lalapho ukona kwakulula khona. Ngiyacabanga ukuthi umuntu omutsha owanamhlanje, ithuba liwele esandleni sakhe, iblog ayezayifaka, istatus ayezasiposta, "Mrs Potiphar done and dusted." I'm just imagining what kind of caption would have been put. But Joseph, no, he didn't. He trusted God. Nanzi izifundo engifisa ukuthi sizibambe, bangani bami, sihambe lazo. Number one, just five lessons. Ungakhohlwa okuningi, kodwa baba lokho: God is with you wherever you go. Joseph, God is with you wherever you go. You are not forgotten. People may trod upon you, people may look down upon you, but remember, as long as you remain faithful, God is with you wherever you go. Number two, faithfulness starts with small choices. Awungeke uvuke uthembeke entweni enkulu usehluleka ukuthi wena unga umuntu angakubambisa i-R1 yakhe uyibisele. Akuvumi. Asiyo masalamusi. Faithfulness starts with small little things and then you develop a character, a habit. You develop a habit of being faithful and then it turns into a character. Small acts repeated regularly. Number three, purity matters. UJoseph says, "I can't. Angingeke ngizingcolise ngomhwabha. I can't. I can't defile myself nge-leftover kaPotiphar. I can't." I'm trying to put it rough. Ukwenzela ukuthi sikuzwe. Uthi, "I can't." So purity matters, my friends. Choose purity. Choose holiness. Number four, peer pressure is not stronger than God's power. Amen. No matter how forceful, how persuasive peer pressure is, it can never be stronger than God's power. Yikho sihlabela ingoma, "There is power in the blood." Yikho uJesu enxusa, "Come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest." Yikho uJesu ebiza zihlobo ezithandekayo ethi lowo oza kimi angisoke ngimlahle. Amen. Singabantwana benkosi thina. Peer pressure is never stronger than God's power. The last one, God's timing is always perfect. His path, the path that he leads us through, may go from accusations to prison, may go from prison to palaces. At times we may not have the chance to get to palaces. We may be killed for our faithfulness. But God's timing is always perfect. We can trust him. We need to be faithful always. Engxenye, as we get ready to pray, ask yourself these questions. As a young person, what pressures am I facing today? Yini engihluphayo namhlanje? Ungazibuza ukuthi what are others doing? No. What pressures am I facing today? Ask yourself, do I act differently when adults are not around? Nxa abazali bengekho la nxa bekhona, do I act differently yini? Where am I most tempted to compromise? Ngilingeka ngaphi kakhulu ukuthi ngiyekethise? If you find those answers, you will avoid those places. What would I do in Joseph's situation? Or what would he do in mine? Bangani bami, uJoseph uthe yena, "How can I do such wickedness and sin against God?" He did not think of Potiphar. He did not think of Mrs. Potiphar. He did not think about his parents. He thought about God. I'm inviting us to think about God. I'm inviting us, friends, to think about what Luke says. He who is faithful in what is least is faithful in what is much. Our pastor is going to pray for us. Those who say, "Lord, help us to be faithful always. Ngingedwa, ngiphakathi kwabantu, ngingabonwa, kule privacy, kule secrecy, kule opportunity to make me great and enjoy myself, kule temptation and opportunity for pleasure engingakazi izibuyele yodwa ibanjwe nguJuni. Lord, help me to be faithful. You are there as a young person, and that's your prayer. Kindly stand. Kindly stand. Ufuna umlimi akuncedise. And this will be our closing prayer as well. Umlimi asenzele umusa. Pastor, kindly pray for us. Siyabonga, asikhulekeni.